الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak-bapak, para asatidz yang terhormati, saudara-saudara, para pengasuh pondok pesantren, para asatidz dan ustazat, seluruh jamaah laki bini, jamaah pengajian Ramadan saq hadir pada saat niki. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang pun sami bedait dait bulan puase. Bulan puase lamun ibarat dengan jari petani, jaq ie taon mataq. Pite hasil pertanian selueq-lueq. Lamun dengan jari pedagang, ie taon mataq bati selueq-lueq. Tiang pun sami napi pataq di bulan puase, yaq pataq pahale saq luar biase siq lueq. Nah. Di dalem agame tiang pun sami, Nabi wah terangang kene bulan puase adalah wa amaluhu mudha'afun. Pegawean-pegawean saq solah but gaweq dalem bulan puase nike mudha'afun, telipat gandeang pahale siq Allah Taala. Umpame tiang pun sami hadir pengajian maraq mangkin niki. Wah jelas. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanah, wa yakunu ma'i tahtal arsy. Manik Rasul. Sai-sai hadiri pengajian leq bulan puase. Dengan nike saq pertame, selengkaq lampaq lalo ngaji, nilain pade maraq sembahyang sunat setaun. Selengkaq tengaji dalem bulan puase, nilai nike pade maraq dengan sembahyang sunat setaun. Sai kawe sembahyang sunat betaun nah. Niki be contoh terawih. Awal bulan jaq lueq kance. Sayan foto, sayan kediq. Ndeqn kawe kadang-kadang. Saq selengkaq lampaq ngaji bulan puase, nilain pade maraq dengan sembahyang sunat setaun. Timaq jaq kadu montor, pade doang. Sai paling kediq pahale mangkin niki, Udin paling kediq. Sai paling rapet bale. Nih, dari segi lengkaq. Sai paling lueq pahale, dengan saq paling jaoq dengan pengajian. Saq selengkaq doang Allah Taala rekeng maraq sembahyang sunat setaun. Saq lebih istimewa malik Nabi senamian yang bahagia, wa yakunu ma'i tahtal arsy. Manik Rasul. Dengan saq ngaji dalem bulan puase nike, aku kance naq bareng eraq to leq atas arsy, manik Nabi. Berembe kehebat dengan muq ngiring leq Rasulullah dengan berkat saq hadir bulan puase leq pengajian. Wa yakunu ma'i tahtal arsy. Dengan seno manik Nabi, ie kance tiaq bareng eraq to leq arsy. Mbe to arsy no jamaah? Leq atas langit kepitu, sedi kiri ie to kursi. Sopoq bangunan lekan permate, nggih, kursi maraq niki. Nggih. Permate, kelueq naen kursi nike 360. Ketinggal naen sekedar perjalanan 12.000 taun. 12.000 taun. Leq tengaq-tengaq kursi nike ie aran Lauhil Mahfuz. Sedi kawan Lauhil Mahfuz nike ie tan aran Arsy, sopoq bangunan tepinaq siq Allah Taala lekan permate ijo. Arsy nike bedoen teken 360. Sekeq teken jok teken saq lain kelampanan 500.000 taun. Bu sekeq teken nike kebeleq maraq kebeleq dunie. Itulah yang namanya Arsy, makhluk Neneq paling beleq tepinaq leq langit, nggih. Saq lekan permate saq luar biase. Nah, leq antare Arsy dait bila antare teken-teken Arsy nike, Allah pinaq 70.000 kote. Sekeq kote berisi 10.000 istana. Sekeq istana di sisi Allah Taala 70.000 ruen kamar saq penoq siq ruen fasilitas-fasilitas. Nah, ie taoq liaq tiring Rasulullah sallam siq dengan-dengan saq ngaji dalem bulan puase. Tengiring leq Tuan Guru doang saq mule begaq sengke leq dunie. Napi lagi tiring Rasulullah. Laguq dengan berkat saq ngaji bulan puase, itulah wa yakunu ma'i tahtal arsy. Nah, niki ruen kelebihan, kehebatan dengan saq ngaji dalem bulan puase. Hadirin yang berbahagia dan tiang hormati. Lamun bulan puase, sejak malem pertame, Allah bemanik jok malaekat penjage surge. Sai aran? Malaekat Ridwan. Wah bedait? Ridwan. Yang bedait doang. Lamun kaji bagus leq dunie, jaq bedait doang. Napi manik Allah Taala, "Malaekat Ridwan, bukaq lawang surge selebar-lebar. Ndaq tutup sendeqman tutuq bulan suci Ramadan." Yang penting sami tesuruq rajin-rajin bedoe. Sengaq bulan puase kenyeken tebukaq lawang surge. Allah Taala manik jok malaikat Malik, "Malik." Nah, penjage nerake nike. Napi temanik Neneq, "Tutup lawang nerake dengan serapat-rapatnya." Allah manikang jok Jibrail. Jibrail tugas sekoq selapuq setan-setan saq jari gode umat Muhammad no. Mulai malam pertame setan tesekoq pun tesaut jok to tengaq segare. Ndeq tebeng muit setan nike mangkin. Niki napi? Isiq hebat saq aran bulan puase. Tejagaq siq Allah Taala senamian. Karena nike senamian tiang bulan puase niki tengiring. Waktu demi waktu, jam demi jam, adeq tao memanfaatan dengan sebagus-bagusnya. Hadirin yang berbahagia dan hormati, yang pun ulama bemanik kene, Fayanbaghi lil mu'min an yahtarima syahra Ramadan wa yahtariza minal munkarat wa yasytaghila bit ta'at. Semestinya tiba dengan Islam, dengan beriman. Lamun bulan puasa, aden ajinin puasa niki dengan sebagus-bagusnya. Berembe entan aden tiang pelungguh sami bulan puasa jauqang diq lekan larangan-larangan Allah. Dok kaya zaman niki mangkin dengan puasa jaq puasa, laguq ndeqn tao jagaq diq kadang-kadang. Mbe rue lalon bekerumunan jok tu sedin rurung bulan puasa. Trek-trekan aran. Jok montor betrek-trekan. Tutur ya Allah. Nggih, padahal lamun sugul meno ya telu sedaq pahala puasa gitu. Nggih. Nah, tiang sami temanikat, kita sibukkan diri kita dengan berbagai macam perbuatan baik. Maraq entan, mbe ruen sembahyang, sembahyang. Lebih-lebih sembahyang berjamaah. Hadirin yang berbahagia, hormati Allah Taala di surga aran sopoq taoq aran Baitul Jalal. Qasrul Jalal. Beden bayan Baitur Rahmah. Allah Taala beden taoq nike. Entan pinaq siq Allah Taala siapang leq dengan saq berjamaah bulan puasa. Leq taoq nike sekamar tekoloqang 4000 ranjang. Sekeq ranjang doang ketebel 4000 perjalanan kasur siq tebel di dalam bulan puasa. Untuk sai niki, ya Allah, Jibril, untuk umat-umat Nabi Muhammad saq gaweq sembahyang secara berjamaah. Karena itu perhatian. Dan bulan puasa niki baru perhatian searah sembahyang, lebih-lebih sembahyang berjamaah. Ini berjamaah luar biasa. Tiang doang dua baca di kitab Uqudul Lu'li wal Marjan fi Wazaifi Syahri Ramadan. Kita baca niki aja senamian, ya Allah. Sekali sujud bulan puasa, sekali sujud. Sekali tiang pelungguh sami sujud bulan puasa, nike 15.000 pahala sekali sujud. Sekali sujud. Kedua, napi jaq senamian lamun sujud dalam bulan puasa niki? Tiang pelungguh sami tedoa isiq 70.000 malaikat sekali sujud. Adeq jari dengan selamet. Searan luar biasa ibadah dalam bulan puasa niki. Nah, jadi tiang pelungguh sami perhatian gati searan sembahyang berjamaah. Kenapa? Sengaq sai-sai sembahyang berjamaah, a'tahullahu bikulli rak'atin madinatan tamla'u min ni'amillah. Seserakaat nike ya tican istana luar biasa, saq wah telengkapi siq Allah Taala berbagai macam keistimewaan. Nikmat-nikmat Allah, napi kekenan saq ya milik wah araq doang dengan berkat searan tiang pelungguh sami sembahyang berjamaah serakaat dalam bulan puasa. Nah, hadirin yang berbahagia, hormati, jadi bulan puasa niki adalah bulan pengampunan. Di segala macam saq but gaweq niki, ya jari berkat pelungguh sami mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Taala. Puasa jari ampunan. Puasa sejelo nike adalah jari pengampunan dose saq wah liwat dan tejagaq siq Allah Taala yaq gaweq dose untuk masa mendatang. Saq sejelo puase. Nah, ie kene man shoma Ramadan. Nah, nike ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhara. Laguq lamun tiang sami terawih, ghufira lahu ma taqaddama, dose saq wah liwat nike nggih, yaq teampun siq Allah dengan berkat tiang sami gaweq aran sembahyang tarawih niki. Nah, jadi tiang sami sengagian dose nike diampun dengan sebab puasa itu sendiri. Nah, yang pun hebat lalu be dengan saq aran puase niki, nggih, julu muri dengan mendapat pahala, nggih. Nah, saq kedue, saq sebab pengampun dosa adalah tarawih. Kan ndaq tendeq tarawih. Nggih. Berembe-rembe aranne kesakit tuaye, ndeq jaq kewanjeng man-man tokol entan tarawih. Ndaq bae ndeq tarawih di dalam bulan puase. Kenapa? Di saat tarawih ini luar biasa. Sai-sai tarawih. Dengan tarawih nike Allah Taala izinang malaikat saq araq leq langit, sopoq taoq leq surge aran Haziratul Qudus aran. Penoq siq malaikat leq taoq nike. Lamun tarawih napi basen malaikat nike leq bulan puase, "Ya Allah, kaji nunas ijin, yaq tiang lalo juk dunie milu tarawih kance umat Nabi Muhammad." Ya basen malaikat kena sijin. Malaikat doang kawe. Kawe nunas sijin ada mau milu tarawih. Besegerah nite saja manusia dunia taoq te. Bondeq tarawih. Malaikat doang kawe nunas ijin. Ada tican siq Allah Taala mau tarawih. Sai saq mauq bedeket awak kance malaikat waktu tarawih nike, dengan nike yang selamet dunia akhirat. Nah, gawe nike senamian saq aran di dalam waktu saq tarawih niki. Kemudian jok senamian, mbe endah penyebab pelungguh sami saq aran mendapat ampunan? Ibadah malam Lailatul Qadar. Mangkin puase jelo Ahad mulai. Kaedah Imam Syazali, lamun puase nike jelo Ahad, biase Lailatul Qadar terjadi leq tanggal 29. Laguq Imam Syafi'i jaq napi base, Lailatul Qadar nike, nggih, mesti akan kebanyakan terjadi pada malam 21. Sengaq napi? Nah, Lailatul Qadar nike telu pituq huruf. Bu telu kali sebelum Quran kene, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun." Telu kali disebut. Yang pun Imam Syafi'i jaq biase beliau menyatakan Lailatul Qadar terjadi di tanggal 21. Nah, ibadah pelungguh sami leq Lailatul Qadar nike penyebab pelungguh sami endah mendapatkan ampunan. Mudah-mudahan saq bau siq gaweq lemaq leq malam Lailatul Qadar. Sembahyang sunat hajat araq due rakaat doang. Engkah bace Petihe, bace Keluhu pituq kali. Engkah bace Petihe, bace Keluhu pituq kali. Demit salam, tiang pelungguh sami istighfar 70. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Ini kita bace di malam Lailatul Qadar. Nah, sai-sai bace saq baruq, pun gaweq sembahyang sunat. Nah, manfaat napi samian? Pertame, pengampunan dose tiang pelungguh sami bareng dengan toaq. Wayahan milu mauq ampun dose siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq empat keistimewaan bau gawe saq baru leq malem Lailatul Qadar, Islam nyanyi. Nah, jadi tiang pelungguh sami leq malem Lailatul Qadar niki, tiang pelungguh sami banyak kita berdoa. Kemudian semenan endah tiang pelungguh sami beng dengan berbuka puasa, termasuk pengampunan niki. Tanjaq dengan isiq bebuke. Sampun beliang dengan kurma, jemaah? Wah, beliang dengan kurma tu, beliang tiq doang. Aneh. Beliang dengan, dikiriman, ada dia sin bebuke. Nah, pelungguh sami tadahang diq, ada ndaq mesaq menikmati rezeki. Andin mule pisang goreng empat piring cukup keluarga. Minaq lime piring entan dengan. Sepiring kirim juk kance bedeket bebali. Polek umpame biase lime mangkok, oh, minaq enem, sekeq kiriman dengan dari bali. Sengaq napi sepiring semangkok buat kirim bulan puase juk dengan dari bali untuk mendapatkan pengampunan dose. Dan pade maraq berembe 1000 piring leq luar bulan puase. Nah, niki. Nah, hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Dan niki pengampunan dose. Nah, kemudian endah napi? Zikir, berdoa. Nah, disebut kene zakirullah maghfur. Dengan-dengan saq berzikir, berdoa dalam bulan puase nike diampun dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita rajin-rajin berdoa, rajin-rajin berhizib bulan puase. Nggih, ndaq tedem dong maraq batik telepas. Nggih, rugi. Mari kita banyak berdoa bulan puasa, karena zikir bulan puasa adalah pengampunan dosa. Ndeq taon saq aran mati jemaah piran jari. Nggih. Tiang seniman bulan puase, yetok, yetok anu gati, ingat dengan saq ndeq badeq-badeq. Kenyeket roah mitu. Kenyeket besuaq meni. Au, au. Meni sekali mati. Aneh, coba. Kenyeket besuaq, mati. Ndeq taon ini. Sok tuah makin rajin bulan puase, ndeq taon kah bulan puase, mbe jage engkah ticat umur si neneq. Mudah-mudahan sampai itu nah lagu nggih. Nah, niki tiang pelungguh sami nggih, zikir, berdoa dalam bulan puase. Nah, istighfar nunas langsung bulan puase. Itu juga termasuk pengampunan dosa. Nah, karena nike tiang pelungguh sami seniman berdoa, seniman berbuka, alangkah sebagusnya tiang pelungguh sami baut romboq doa tekene, Allahumma ya wasi'al maghfirah ighfirli. Ye niki doa sampun anu sesina Ibnu Umar, sina Abdullah bin Umar kene, Allahumma ya wasi'al maghfirah ighfirli. Nah, niki ye romboq endah doa tiang pelungguh sami waktu akan berbuka puasa. Coba napi ni doa berbuka saq laeq? Bismillahirrahmanirrahim. Terus? Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Telu kali. Nggih. Astaghfirullah nike, nike barang saq sebab pelungguh sami mendapatkan ampunan. Astaghfirullah, asyhadu an la ilaha illallah, sebab pelungguh sami keredaan Allah. Astaghfirullah dait as'alukal jannata, ye sebab pelungguh sami yaq mauq ruen keredaan Allah untuk masuk ke surga. Jadi, asyhadu an la ilaha illallah, berembe, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzu nar. Nah, niki tebaca saq penembe nike, mudah-mudahan tiang sami mendapatkan keredaan Allah. Nah, saq kedue, ketelu baruq ye tebaca, mudah-mudahan tiang sami ada jari isin surga. Nah, kemudian tebaca telu kali saq baruq, yang beromboq siq Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Nah, baruq pelungguh sami berdoa, Ya Azim, Ya Azim, anta ilahi, la ilaha ghairuka, ighfir liyaz dzambal azim, fa innahu la yaghfiruz dzambal azima illal azimu. Nah, ye tebaca doa waktu bebuka, beromboq saq baruq doa Sayyidina Ibnu Umar kena, Allahumma ya wasi'al maghfirah ighfirli. Nah, Allahumma laka sumtu piran ndaq kawi, inggas berbuka puasa. Itu kawi. Inggas berbuka puasa. Itu kawi. Sakene Allahumma laka sumtu. Hadirin yang berbahagia, hormati, pelungguh sami tetap laksanakan puasa, silaq tengiring. Aden puasa niki araq taek derajat sekediq. Sengaq tiang puasa niki, lamun puasa biasa-biasa doang, sekedar jagaq, ndeq bekelor, ndeq nginem, ie aran saumul awam. Puasa dengan awam, dengan biasa. Lamun enggaq ne jagaq sekedar ndeq bekelor, ndeq te nginem, ie aran saumul awam. Sekedar puasa jauh jamaq. Laguq mele tiang pelungguh sami adet mauq tingkatan aran saumul khawas. Puasa para waliullah. Mbe ampoq tiniq aran puasa para waliullah? Jagaq barang saq batalang pade puasa saq leq awak. Mbe ie? Pertame, biwih. Ndaq ngeraos, ngeraos saq ndeq manfaat. Lamun ie kelas ntat puasa jaq, tetep aran kelas puasa saumul awam lain. Adet mauq aran saumul khawas, puasa para waliullah. Niki tejagaq. Jagaq pertame, ndaq beng saq membatalang puasa nike sendiri. Mbe saq batalang? Lamun wah sugul elor tejuk jelamer, ndeq kekanggo tamaq malik. Atau dengan nu sugul biah masih tunjuk aiq. Nu sugul biah teteh, ndaq beng tame malik biah nu. Lamun tame biah nu berarti puasa batal. Andin kenyeke dengan nu kadu Honda, montor, tame kelikit. Lamun tame terus tedoang, ndeq batal. Laguq lamun sugulang ngutaqang, batal jari puasa. Nah, niki jagaq. Ndaq beng pertame-tame barang-barang saq jaq nyebabang. Mbe rue, ndeq sikat gigi bulan puasa dah nyaur. Sehingge napi? Elor campur kance sisa makanan. Tame juk niki membatalkan puasa. Ataupun dengan nu gigi nie teris. Nah, bisa niki teris. Campur kance daraq gigi. Dia mesti unin bedaraq. Nike wajib dengan nu bekemumuh. Lamun ndeq bekemumuh, bun tame daraq kance elor, batal puasa. Manjuran puasa nike ye mahal, jemaah. Sejelo puasa, mangkin dait miaq puasa lemaq 1000 jelo leq luar bulan puasa, hebatan sejelo saq mangkin. Mahal puasa niki. Angkaq ndaq beng jangke batal siq sisa-sisa makanan niki. Nggih. Nah. Kemudian jam bahagia semenoq endah. Nggih. Jagaq ndaq jangke ngakalang, ndaq jangke ngumpet, ndaq jangke raos ndeq-ndeq. Aden bau gamaq puase jari saumul khawas. Kentok te. Kentok niki ndaq dengah saq ndeq-ndeq. Penenteng te ndaq dengah, ndaq bace saq ndeq-ndeq bun boye, timaq ndeq TV. Silaq, karena bandingan semakin kita perbanyak namanya baca Al-Quran. Ndaq saq beli TV, dah rugi. Rugi. Anu, dah boye sekali due jaq uwah. Niki senapi bulan puase niki santer mahal dia senamian. Napi endah dia senamian jagaq. Tiang pelungguh sami nike, demen tuah jagaq niki, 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 nggih, lekan ndaq dengah saq ndeq-ndeq dan saq nike tejagaq pikiran. Ndaq pikiran saq hanya kesenangan leq dunie doang. Lamun masih pikiran sekedar kesenangan leq dunie doang jaq, engkah kelas due engkah ketinggalan puase. Lamun laguq bau pikiran berembe untuk keselamatan leq akhirat-akhirat. Nah, tiang pelungguh sami mauq aran saumul khawasil khawas. Puasanya orang istimewa, para wali-wali Allah, datun-datun wali nike. Nah, nike lamun tiang pelungguh sami perhatian bulan puase, aden mauq aran tingkatan puase tiang pelungguh sami. Nah, hadirin yang kami hormati dan tiang muliakan. Nah, kemudian tiang pelungguh sami, Al-Quranul Karim. Temanikan, silaq. Ada PGA. Bau tamat sekali sekelem 30 juz ada. Bau. Lamun ulama lain lueq. Syekh Ibnu Katib barang. Nike bau tamat Quran empat kali sejelo, empat kali kemalem. No, hebat dengan. Empat kali sejelo, empat kali kemalem. Imam Syafi'i sekali sejelo, sekali kemalem di luar sembahyang. Si rajin-rajin ibadah. Itu je nganggur, banyak sedih rurung di mendia. Nganggur, jok si rurung kelemaq. Kadu-kadu telu sedaq pahale puase. Nggih. Nah, lamun pedasang terune, pedasang dedare liwat. Kesolah dedare tie, bulun polak, irung mancung, potongan-potongan gitar. Oh, side pahale puase lamun meno. Jadi, nah, niki tiang pelungguh sami. Nah, jadi hadir berbahagia dan terhormati, nggih. Nah, puase mari kita tingkatkan dengan banyak baca Al-Quran, sila. Coba. Maraq entan sopoq ulama aran Syekh Abu Musa As-Sidrani. Nie bau tamat Quran 70.000 sejelo sekelem. Napi kene temen dot bace sandi jang samian. Ndeq baca Al-Quran ndeq saleh ite. Ite baru keluhu, baru lime, terus subhanallah 31, ka saleh ni beranti. Coba lu kaji ruen cara kerajin-rajin ibadah para ulama-ulama itu jaq, ya Allah, ndeq mai angen taq paran ditaran dengan saleh nike senamian. Nah, karena nike, temanika bulan puase niki, mari kita memperbanyak iksaru tilawatil Quran, memperbanyak baca Al-Quran. Sang ndeq tao membace siq saru penyerminan, silaq keluhu bace karena. Sekali membace keluhu nike kan pahale maraq dengan saq beriman sedunie. Sekali bace keluhu. Pade maraq dengan, kali pahale dengan saq beriman sedunie. Ya Allah. Gampang, sunat agame ni, tak gawe lagu merite mayus sekali. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Coba. Demen tiaq lampaq bejumat. Berbaca inna anzalnahu fi lailatul qadar. Telu kali baca. Allah ya ican terus sami pahala maraq keluiq dengan saq bejumat sedunia. Maraq keluiq dengan saq bejumat sedunia ya sami. Lamun baca inna anzalnahu fi lailatul qadri. Apabila tiang pelungguh sami baca inna anzalna fi lailatul qadri, nggih, pituq kali sesuhat engkah sembahyang Isya, bulan puasa. Bareh kai sembahyang Isya. Baca pituq kali. Allah subhanahu wa taala ya ican pelungguh sami pertama, afahullahu min kulli bala'in. Tejauh lekat selapuq macam penyakit. Kita ni renggang leq penyakit. Nabi tak salah, dia baca inna anzalna wasilah. Jelas niki. Sai-sai baca inna anzalnahu fi lailatul qadri pituq kali inggas Isya, afahullahu min kulli bala'in. Saq kedue, wa da'alu sab'una alfi malakin, 70.000 malaikat doa adem jari isin surga. Lamun baca inna anzalnahu fi lailatul qadri. Jamaah sekalian, ya Allah. Luar biasa ajar agama itu. Jadi keluhu silaq ya. Inna anzalna, mbe jaq bau siq baca. Ndeq bau mandau ayat kursi. Saq penting bilang jelo nike isiq bulan biasa niki isiq iktsaru tilawatil Quran. Lebih-lebih para pelajar ni ndaq bejoraq doang, telatih diq lekan kodeq, lekan pajang, adet saq seken tajudi. Aden maraq isiq ulama tasawuf, bidayatuka nihayatuka. Hadirin bahagia dan terhormati, kemudian perhatian endah bulan puasa niki aran as-sadaqah, teberbing sumbangan, mangkin kesempatan. Lamun mele beleq mauq tepahala dem besedekah ni bulan puasa. Sengaq lamun besedekah 1.000 bulan puasa, pade kene 1 juta leq luar bulan puasa. Mangkin bulan puasa niki. Ya, tak tiang pelungguh sami searan nyogolang besedekah niki nggih dalam bulan puasa. Dan manfaat sedekah niki luar biasa. Lamun Imam Syafi'i bemanik, sai-sai mele muraq rezeki, aden perhatian. Pertama, aden perhatian aran qiyamul lail. Terajin-rajin sembahyang tahajud. Iya, nike penyebab ampun muraq rezeki. Ndeq deh, lamun jelo pegawean jage beletung ime, ndeq mauq kepeng, sang ndeq tuah tahajud, ya. Bahasa Imam Syafi'i, empat hal penyebab dengan rezeki, antara lain adalah qiyamul lail. Terajin tahajud, lebih-lebih mangkin dalam bulan puasa. Ndaq bae ndeq tahajud, rugi. Coba. Allah Ta'ala manikang juk selapuq, selapuq malaikat saq jagaq arsy, saq sekamar doang arsy jagaq siq 70.000 malaikat jagaq. Allah Ta'ala manik napi? Malaikat saq jagaq arsy pade meno ibadah bulan puasa ni. Enggaq nani tugas, yaq kene amin leq umat Nabi Muhammad saq bedoe. Ya, malaikat. Penjaga arsy manik siq Neneq, yaq kene amin, silaq. Rajin-rajin bulan puasa, qiyamul lail dan berdoa. Para malaikat nike saq jagaq arsy, saq sekamar 70.000 nike, selapuq tesetop siq Neneq ibadah, ibadah biasa saq temanikang. Laguq naq tugas mangkin kene Saq kedue, jauh senamian, mbe sebab dengan nike adalah dengan nike al-istighfar bil ashar. Penyebab dengan murah rezeki nike adalah dengan nike rajin nunas sampun tengah malem. Mangkin Allah Ta'ala manikang juk langit, juk bumi, juk lolon kayuq selapuq aden tunasang ampun tipaq umat Nabi Muhammad. Ya pun Allah Ta'ala melalui Rasulnya menyatakan, "Lau azinallahu samawati wal arda an tatakallama laqalata busyra liman shoma Ramadan." Ande taq dengah muni-muni lolon kayuq niki jaq senamian. Selapuq kene selamet bahagie tipaq umat Muhammad saq gawe puase. Ngeraos orang niki lho, ari ite ndeq dengah. Nggih. Nah, niki lan artinya senian becerite selapuq niki. Laqalata busyra liman shoma Ramadan. Nah, jadi niki. Niki selapuq tunasan ampun niki, lolon kayuq niki. Gunung, langit selapuq tunas ampun. Nah, karena niki tiang pun sami, nggih, bulan puase niki silaq. Ya dah, mari kita banyak nunas ampun aden dose niki bisa kita kurangi. Nah, ketelu napi jauh senamian ampun dengan nike muar rezeki, ta'ahudus sadaqah. Terajin-rajin saq aran besedekah. Sedekah niki ya jauh pelungguh sami, selamet leq dunie, selamet leq kubur. Dateng akhirat saq aran pahale sedekah niki. Nah, lebih-lebih dalam bulan puase senamian. Ta'ahudus sadaqah senamian. Nah, napi endah saq sebab pelungguh sami nike ya jari murah rezeki, tiang pelungguh sami kita memperbanyak yang namanya ibadah sholat. Iya, sebab nike maq rezeki. Cara napi? Lamun toh gawe saq baruq nike, dose tekurang. Penyebab dengan nike sekat muq rezeki, dose saq bun gawe. Iya penyebab. Ampun dengan nike sekat rezeki. Nggih. Nah, niki senamian perlu perhatian, itu sampai lebih-lebih dalam bulan puasa. Nggih. Tahajud, ya Allah. Demen demak sandel doang ya sembahyang. Sandel bedoe, sandel tu bedoe. Allahumma tsabbit qadamaihi ala sirat. Ya Allah, ican gamaq dengan ni aden selamet lewat atau liwat di siratal mustaqim. Yani sandel tu bedoe. Sandel tu bedoe, napi lagi salena. Itulah kehebatan saq aran bulan puase. Nah, puase niki senamian kita terus laksanakan. Ndak lupa saq aran niat bilang kelem. Ingat, ndak lupa beniat. Nah, yang udah saranang pira, leq malem pertame due ni niat oleh pira. Aku puase sebulan Ramadan. Dan aku puase Ramadan memang. Nah, saranang pira tu sebenarnya. Ini ke tiang pelungguh sami ada niat perhatian. Kedua jauh senamian silaq. Lemaq demi tutup bulan puase, ndak tiang pelungguh sami berat-berat saq aran nyugulang zakat. Pikiran. Saya napi? Saq aran zakat niki wah temanik Al-Quran kene, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Zakat temanikat aden jiwe bersih lekan sifat pelit. Kedue, due bande saq araq aden jari bersih. Nah, lalu ingat, lamun zakat fitrah ndak bezakat langsung atas nama masjid. Nah, iye tekene ya. Ibarat tekene, "Wala tusrafu zakat li bina'i masjidin au kafni mayyitin." Ndak bezakat atas nama yang bezakat juk masjid. Ndeq kanggo. Nah, kecuali panitia itu berutang, aping zakat laguq atas nama gharimin. Kanggo, laguq ndak atas nama masjid. Atas nama gharimin boleh misalnya. Nah, jadi nike, jadi zakat lamun pelungguh sami nyugulang, saq setolan nike ya jari satu istana di surga nanti. Nah, nike Laguq ndaq lupaq lamun bejekat nike due harus inget. Pertame, lamun bejekat niat ning kanggo ndeq tebace ate. Aku sogolang zakat fitrah sekeluarge. Serah jok panitia. Lamun panitia, serah jok dengan saq buat ben lamun ndeq kadu panitia. Kedue, sasarannya, arahannya zakat nike aden pas maraq uni Al-Quran saq kene, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin," dan sebagainya. Nah, ye lain serah zakat nike sebenarnya. Aden tiang pun sami zakat nike sah jari sesuai maraq date anu siq Allah Taala. Lamun zakat ndeq sah, ndeq ye sasaran, berarti ya zakat nike selana ndeq sah. Puase pun jari bermasalah. Nah, karena puase dan zakat niki keduanya akan saling topang untuk keberhasilannya. Nah, niki senamian atur tiang, mudah-mudahan pengajian singkat saq baruq nggih, dalam rangka kita meningkatkan tingkatan puasa kita dan tingkatan ibadah kita, kita bisa amalkan bersama. Dan mari kita memperbanyak sembahyang sunat tahajud, sembahyang sunat-sunat rawatib, kemudian kita perbanyak pula membaca Al-Quran, bersedekah, beramal jariah, dan sebagainya. Nah, tiang harap pelungguh sami, nggih, lamun ndeq bau lalo siq baca Quran karena kurang penyerminan, sila mane-mane kulhu kita perbanyak, inna anzalna kita perbanyak, nggih. Nah, niki ayat niki, surat niki sangat bermanfaat untuk tiang pun sami dalam kesehatan dan sebagainya. Engkah niki atur tiang, kita tutup dengan syafaat. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram ajma'in. Al-Fatihah. ولصاحب الحزب مولانا أبي المدارس والمساجد مؤسس.